Július, út á Elling. Ellingur lyftir honum hérna, Logi mættur hann að teginn skattar hann aftur fyrir sig og hér vítaspyrna. Dæmdu vítaspyrnu, auðvitað þetta vítaspyrna. Sjáum hérna Ellingur, Logi og Ari hérna og þetta klaufalegt brot hérna, já, Leo Smith, en klárlega brot. Svo hérna kemur Ari, potar í boltan og fer stígur og öklan á Ara hérna. Kristall, Máni, Ingason skorar af miklu öryggi hér og kemur Víkingum í forustu á heimavelli hamingjunar. Víkingur 1, New Saints 0. Kristall, Máni, Ingason sem því mjög fljótlega að kveðja Víkinga og íslensku deildina. Arnar Guðjónsson, Víkingar bregðist við þessu og einhvern máta hér. Innan skams, Ari gerir vel, kemur um að Elling, Ellingur laumarumina, Kristall Mána, og svo nálætti að næli vítaspyrnu, hann að dæma vítaspyrnu, ég ekki viss þetta verið hárrið, en ég ætla að gefa honum þetta eins í lagi hins vegar, bendir hér á punktin. Sí ekki betur, en að Josh Pask hann náu að snerta boltan. Hérna, Kristall snertir hann aðeins, Pask snertir hann aðeins, og ég get viðurkennt það að ég erði óanaður eða þessi vítaspyrna er dæmd á mig. Kristall Máni Ingason getur komið hér Víkingum í 2-0. Gerðu það, strákur. Kristall Máni skorar öryggi núna. Sama valhop, hitt hotnið. Víkingu 2. Dýrlingarnir 0 hér í Víkinni. Kristall Máni Ingason með bæði mörkin kom með 5 Evrópumörk á þessu tímabili fyrir Víkinga. Og kemur Víkingum í þægilega stöðu. Ástralinn Limbrick að kvarta hérna yfir þessu. Það sem er búin að sjá þetta hérna aftur á bekknum hjá sér og var að láta það vita að hann hafði farið í boltan